Je marchais parmi les ombres, sur la rive du fleuve des hommes. Il partait, le regard limpide, vers d'autres hommes, vers une mer, dont on disait secrètement que ses flots bercent son abysse riche et joyeuse, des marées sensibles, l'écume délicieuse. Je marchais parmi les hommes sans les connaître, sans les aimer, sans savoir où je partais. Sans doute, j'aimais ne pas savoir, et sans partir je ne savais plus, et sans aimer je ne partais pas. Les hommes marchaient inlassablement parmi mes songes sans m'aimer, et quand ils partaient invariablement, moi je les aimais sans savoir où ils allaient. Cette mer dont on parle tant, je savais l'aimer sans la connaître. Je savais qu'un jour elle me caresserait de ses flots légers, de son écume sensible. J'avais pour but de marcher aux côtés des hommes qui l'aimeraient, autant que ce qui me sépare des hommes. Cette différence dont moi seul est le secret. J'ai tant de monde embouti contre les parois du réel, tant de fois saccagé des plaisirs innocents. Être libre m'a coûté le poids de l'incertitude. Aujourd'hui, je vais les doigts nus de mes ongles déplumés. Je ne m'accroche plus à ces regards qui m'alpaguaient, me distrayant de la lutte de me pardonner d'avoir vécu du meilleur temps chaque jour. J'ai appris à ouvrir le ciel sans en déchirer le tissu. À présent, j'expose en plein air ma collection de mondes fossiles. J'ai triomphé de l'enterrement sous le lustre des années. De mes joies enfantines, je ne tourne plus de l'œil devant mes chairs carbonisées, puisqu'il me reste assez de peau pour m'irriter du réel jusqu'à la fin de mon temps. Ma résistance n'a pas la dureté étincelante d'une lame hors de son fourreau. Elle est tout en esquive avant que l'on m'accule. J'ai toujours un pas de côté en réserve pour quand la servitude me fonce droit dessus. Mon refus de la violence ne donne pas prise aux répressions. Cette leçon, je l'ai apprise de l'adversaire. Que toute puissance s'épuise dans l'absence d'affrontement. Aussi, je suis seule à pouvoir m'acculer moi-même si je décide, à un moment, de ne pas attendre pour agir. Ma révolte n'a pas l'aura de sympathie des rébellions d'artistes romantiques. Elle est, tout en indifférence, face aux ordres et autorités. Je suis toujours par avance de mon honneur vêtu, pour quand l'hypocrisie défile, parée de belles vertus. Ma probité ne souffre aucune morale de bonnes intentions. Ce décret, je le crache au visage de l'adversaire, que je ne négocie pas ma volupté d'être libre. Aussi, je suis seule à vouloir me commander moi-même et je décide dorénavant de ne pas transiger pour vivre. Facile quand rien ne se peut essentiellement. Mourir sans avoir rien dit, la belle affaire. Perchés sur les ailes du cauchemar, les avortons orduriers injurient les temps. Tiens, un verre. Retrouvés comme l'éternité, dans les âges, les phrases se mêlent. On
reconnaît l'essence de ces désirs puissants et on n'y peut rien. On réécrit sans cesse les ombres de notre même idée, alors mourir sans avoir rien dit, c'est juste que notre voix s'est usée. S'il existe un autre pour entendre, on peut accepter de ne plus crier, comme l'enfant qui épuise par ses cris détestés. Il serait si simple et compliqué de nous apaiser. Cela ne peut s'écrire en aucun cas, ni même se dire. On ne ment pas avec ces choses-là. Mensonge, même craché sur écran blanc, le mot rassure, il caresse, et on n'osera jamais le détruire. Il fait vivre et mourir banalement. Je change ? Je suis mal, je ne bouge plus. Les autres passent, et presque, je ne les regarde plus. Pourtant, je dis que je les aime. Mais c'est moi que j'aime, et trop même, sans ça. Pourquoi tous ces mots, tous ces dons de soi-même? J'ai mon image à adorer, et je la soigne, et elle est soignée. Qu'on vienne me détruire, me tuer pour me faire grandir. Il faut tout tuer, tout, sans garder le parapluie de l'ami, et sa trahison aussi. Je voudrais être comme un éclat de cristal brut, parce que taillé, c'est déjà mort. C'est pour ça que rien ne changera jamais. Parce que nous n'accepterons jamais de tout tuer. Et tout, c'est avant tout moi, n'est-ce pas? Qu'on vienne nous détruire, qu'on nous arrache tout semblant de connaissance, qu'on éteigne 5 minutes, ou même 3, tiens, toutes les lumières, et qu'on laisse enfin briller. Il y a des heures où le temps se fait beau. Ma main est sèche devant mes yeux pourris, qui voient de noir sortir les eaux. Des rires et des chevilles et des culs jolis. La rumba frénétique, il y a du beau. Oui, mes morales crient au sublime. Des cheveux électriques aux portes amantes des guitares. Un océan de courage se dresse. Et mon courage à moi est tapi dans l'encre. Un bateau vague qui se dessine à peine. Quand le jour écarlate enfin nous crève. Tu vois, j'ai coulé dans l'ivresse. Je me suis noyé dans la vie. De toutes les parcelles du corps, j'écoutais la pesanteur d'être debout sur terre. Et si tu pars, fugueuse, demain ne sera jamais plus si loin qu'avec toi. Mais je plongeais jour et nuit dans la fuite de l'instant, à poursuivre l'audace d'avancer par plaisir, à me sevrer d'existence quand s'ouvrent les distances. Et je sombrais jour et nuit dans l'oubli du moment, à porter mes regards. Je ne m'attends pas à me faire pas à pas sur le chemin des mots. Pour alourdir mes bras, s'ils pèsent autour de toi, pour attiser le silence,
s'il ne t'étourdit plus. Alors non, je ne te retiens pas. Ce serait ne pas t'aimer, ni désirer ton bonheur. Toi que je veux libre, quand je ne le suis plus. Partout en sens inverse, ils arpentent les murs odoriférants d'une ville qu'ils devront à jamais parcourir. Elle est haute, elle est jaune, vieillie, des traînées de poudre, des éclats de sang qui dorent au soleil. Souvent elle est pleine, grouillante, mais toujours vide. J'en rêve la nuit, et mon sommeil se fait songeur. Une ivre de légèreté dans une carcasse de lourdeur. Partout en sens inverse. En échappés sauvages, ils devront sous peu tout éclairer et sauver ce qui reste de la paillasse des applaudisseurs. Entends-moi cracher, rouge que l'on dit, rouge c'est tout. Regarde, pisse, regarde. Le petit filament clair là, c'est toi, c'est moi, c'est la terre. C'est le lien de l'homme qui saisit de la mer intérieure. La douleur du jour se répète allègrement. Il s'apprête à sortir, enfilant des redingotes retournées, abattu du manque des années simples, encore à se baffrer des heures suantes qui dresseront la table ce soir, à boire, à manger, les crampes, que des fronts, des histoires, des épaules claquées, il y a la lumière, il y a l'étoile que tu vois. Pourtant en sens inverse. Des aurores de la lune cette nuit. Comme toutes, ils attendent, grelottant de son exil, mais taillés à la hauteur de son champ. Ils reviennent à chaque tombée, ils ne bougent pas. Le menton solide, la nuque glacée. Attendre pour mieux crever, mais attendre quand même. À la porte, une fille toute de douceur presse contre sa peau l'excitation d'un baiser à venir. Du baiser qui dit beaucoup. À cet instant, elle vacille de ses mains froides qui la tiennent, forte, indépassable. Il arpente innocemment son parfum granuleux, sa courbure satine, et plein d'une nervosité somptueuse, freine de ses lèvres l'envol de sa bouche. Dans la cathédrale, un accord bestial. Et sur son visage, l'origine du désir. Presque rien ne bouge de ses épaules et de son torse. Les doigts dans mon âme font un irrépressible fracas flamenco. Vision de guerre, cruelle mais éphémère, de ces guerres des intérieurs, des spasmes de nos heures. C'est la violence de l'attaque qui effraie,
qui agenouille, ce désir de désir permanent. Puis, c'est cette violence de l'attaque qui, foudre au plexus, fait crier toutes mes tripes. Flamenco! Que cet artiste est beau. Je l'aime en cet instant comme la vie, vraiment. Ça emporte si loin dans un recoin de mon monde, et ce désir découpe la réalité. Flamenco sauvage, libre, indompté. La cathédrale devra tomber si elle n'est pas amoureuse, et de vouloir, et de désir. Et puis, s'élèvent ces autres sons, du plus profond des ventres d'hommes. Aucune voix sans passé d'amour et de mort ne pourrait ainsi jaillir et gueuler haine, détresse et force inaltérée, invincible flamenco. Ça emporte trop loin aux confins des rêves, de vol d'oiseaux par-dessus nos montagnes. Oh, ça brûle partout, au-dedans et sur la peau. Et ces morsures sont les plus rageuses caresses. Ils ne s'éteignent pas, ces appels, dans la hauteur froide et extraordinaire de la cathédrale. Le flamenco appelle, me rappelle. Oui, je viens. Parfois je pars, mais je reviens toujours. Et toutes les cathédrales stériles devront tomber. Déchirer mon cœur, comme on blesse l'amour. Depuis mes nuits d'orage, je porte le chapeau. Ce chapeau sombre et têtu. Et je l'emporte pour traverser les saisons cruelles et majestueuses. Le temps d'un sommeil, le temps. Ces nuits d'orage, ces pluies battantes, loin des hommes, loin de l'histoire.
partout comme nulle part, je suis à Pékin. Quand on m'attend. À Alger, quand on m'attend. À Londres, je suis à Rio. Mon seul compagnon d'âme, ce chapeau, fidèle, têtu et sombre. J'ai vu des hommes et des femmes qui se rongent, qui s'ignorent. J'ai vu de beaux enfants tristes, pauvres, déchus et sombres. J'ai vu des reines futiles donner des baisers à la mort. Car les vivants s'effritent et les mourants s'endorment dans une grande solitude. Voilà. Ma chevelure hors d'atteinte. Mes poux, mes espoirs, mes rêves peuvent enfin danser. À l'ombre des inquiétudes. À l'ombre des mauvais sorts.